maˇ kuiˬ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ laˇ chehˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ chehˇ ve, kanˉ te tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kaˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ kuiˇ mawˇ baˆ le, mawˇ luˬ mawˇ kuiˇ teˇ hpaˍ vuiˬ toˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Saˍ kehˍ teˇ hkehˇ g'a k'o hk'a leh, oˇ pyehˇ oˇ soˆ တွေ ဝယ်တယ် ကီလို ဝယ်တယ် k'oˆ leh le, ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ leh, chi hk'e le kuˬ toˇ chehˇ ve mawˇ vuiˬ toˇ paˍ cawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ dawˇ nyi ve mawˇ kuiˇ mawˇ baˆ yehˇ maˇ g'a g'a ve, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ vuiˬ ve leh naˍ le. Chi hk'e le ve maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ daꞈ yawˇ maˇ vuiˬ le. Maˇ daꞈ awˬ ve yehˇ maˇ g'a ve, chaw yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, mawˇ kuiˇ mawˇ baˆ le, oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ vuiˬ leh yawˇ chaw k'awꞈ hawˇ ve le. Hk'e k'o, aˉ hk'aw meuˇ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ yehˇ maˇ g'a ve mawˇ piˍ mawˇ paˆ mawˇ luˬ mawˇ kuiˇ chi teˇ hpaˍ k'o, ကီလို vuiˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh vuiˬ sheˍ lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ le, maˇ daꞈ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw a shu vuiˬ hk'awꞈ tuˬ ve le k'oˆ leh, uˉ nuˬ nehˆ hk'aw miˇ hkunˇ teˇ maˬ tawˆ la ve le. Chi hk'e le dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Hawˉsheˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hawˉsheˍ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Hawˉsheˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn le, hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, Hawˉsheˍ liꞈ ve awˬ lawn lonˉ liꞈ dawˇ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui k'awꞈ coˬ daꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, venˇbaˆ lehˬ hk'aˬ ma htaꞈ tuˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve liꞈ dawˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chaw prophet Hawˉsheˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ dawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ k'ai sheˍ htaˇ, yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˍzaˍvaˍ htaꞈ shiˍ htaˇ hehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw leh teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇmiˬ nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ na mvuhˇmiˬ leh awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nyiˇ taw chi hk'e te hpehꞈ k'ai taˍ ve. Awˬ na mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshaˆ ve yaˇ paˍ Yeˍyawˇbaˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo k'awꞈ hk'e leh, Awˇziˆ jawˇmawˇ leh Yawˇtaˍ leh Aˍhkaˆ leh Heˍzaˍkiˆ jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshaˆ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Yeˍyawˇbaˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ceˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh, shu te pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˆ teˇ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve Baˍlaˆ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ, yawˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, naˍ baˆ awˇ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ daꞈ maˇ g'a ve hpaoˆ pyanˍ ve awˬ yanˇ, nyi ca nyiˇ ca baˇ ca ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Yeˍyawˇbaˍ nyiˇ suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh awˬ yanˇ mawˇ chaweh jawˇmawˇ maˇ cawˬ, uˉ peunˍ paˍ maˇ cawˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va cawˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui lehˬ a shu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ va ve yoˬ. Peuˬ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ va ve yoˬ. မဟာမိတ် te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui ve စီမံကိန်း kanˉ hk'a gu ve awˬ hk'aˇ chi maˇ awˬ miˬ taˍ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ maˇ awˬ miˬ ve htaꞈ pa taw, BC 322 hk'awꞈ htaˇ, Aˍsuˇriˆ awˬ hawˉ lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ g'a lo g'a sho k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn chi shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Hawˉsheˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hawˉsheˍ lehˬ G'uiˬsha ve bon kanˉ te paˍ prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ a shu htaꞈ heuˆ tcuh ve le. Le, Gawˇmaˍ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma, Gawˇmaˍ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi hk'a leh meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ le. စိန်ခေါ်မှု teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nyi hk'a nyi le, G'uiˬsha ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ chi hk'a leh ka tiꞈ maˇ yeˬ ve meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a heuˆ ve k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi ve kaꞈ, hpehꞈ maˇ g'a ve haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, Hawˉsheˍ htawˇ kaꞈ lehˬ heuˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha chaw shaˍ tiꞈ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉsheˍ htaꞈ, Hawˉsheˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaˉ htoˇ leh a shu htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ tan ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Gawˇmaˍ chi lehˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve Gawˇmaˍ chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ awˬ lawn te leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ lawn, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve Gawˇmaˍ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve Gawˇmaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ ve 1, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ awˬ tehˬ awˬ na heuˆ leh, Gawˇmaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve Hawˉsheˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ e hk'a shuˍ shuˍ le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ maˇ teh leh, miˬguiˬ taˇ pyawˬ miˬguiˬ ha lehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve haiˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇmaˍ lehˬ le, Hawˉsheˍ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ leh yawˇ le, teˇ geh chehˇ ve, taˇ pyawˬ te ve yaˇ miˇ hpehꞈ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Gawˇmaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ leh Baˍlaˆ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw leh Baˍlaˆ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ awˬ hk'oˆ lo Hkaˍnanˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, yawˇ hui ve g'uiˬsha ma hpehꞈ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha ma ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha ve ma ve shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ teh leh yawˇ hui chaw hk'aˬ hk'e oˉ k'oˍ peuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ tuˉ taˇ kuiˬ bon yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo meh maˍ laˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Meh maˍ laˉ oˇ ve teˇ hpaˍ geh laˬ leh yawˇ geh lo cawˬ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ to nuˇ to shaˆ tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ hui tuˉ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui chaw meh maˍ laˉ geh teˇ geh chehˇ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ chaw hk'a leh daꞈ leh awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha paˍ teˇ hpaˍ lehˬ a shu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ti mi cawˬ paˍ leh ti caˇ hk'a caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ chaw paw sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve tuˉ taˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ chaw hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve, hk'a leh g'a hawˇ ve နိုင်ငံခြား teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chaw feu leh hawˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve စီးပွားရေး lehˬ daꞈ jaˇ, hpu ca hk'a daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw paw sha chehˇ ve awˬ yanˇ, chi ve htaꞈ mawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ leuˇ k'ai leh yawˇ hui htawˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ le, shaˉ hoꞈ lonˉ geh k'ai leh Baˍlaˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teh taˍ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tuˉ taˇ ve yoˬ le. Tuˉ taˇ ve peuˬ leh yawˇ hui htawˇ meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ leh chehˇ ve, chi hk'e ve te chehˇ ve chi hk'a leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te a laˇ k'o hk'a leh, venˇbaˆ ponˬ gaˇ laˇ k'o, yawˇ geh cawˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ, nuˇ teˇ hpaˍ, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a tuˉ taˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ shaˍ te k'o shaˍ tuˉ taˇ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw paw hkuˇ teˇ hpaˍ chaw k'ai jaˇ ceˇ, oˇ teˇ co awˬ hk'aw lo le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ chaweh te laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui geh lo tuˉ taˇ tuˬ hk'a biˇ gaˬ la ve, hk'a biˇ gaˬ la k'o yawˇ hui chaw paw sha jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te tuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˍ piˇ leh, yawˇ hui chaw hk'e leh laˬ ve tuˉ taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh veuˇ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon pawehˇ, bon te shiˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chaw aˬ ma te le, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve taˇ pyawˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na le G'uiˬsha htaꞈ leuˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ chaw hkiˆ miˬ ve g'a k'oˆ tuˬ le. Hkiˆ miˬ jaˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve le le. Ngaˬ hui miˬguiˬ ha lehˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve အောင်မြင်မှု, ngaˬ hui ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hpu shi g'a tuˬ awˬ pon le. Peuˬ k'o ngaˬ hui taˇ chehˇ le lo aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ taˇ pyawˬ le, ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ te tuˬ le, awˬ paˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon le shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hawˉ sheˍ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a sho-eˬ htaˇ, hawˉ sheˍ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˇ maˬ hk'e le le, G'uiˬsha htaꞈ laiˉ pawˆ chi baˬ leh, G'uiˬsha leh veuˇ kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve laˇ tehꞈ, awˬ lawn peu te lawˬ. G'awˇ maˬ hk'e le ka tiꞈ maˇ yeˬ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui veuˇ k'ai chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ sheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma naˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ sheˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ nyi lawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ hpaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ leh, lehˬ G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ sheˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ k'ai sho k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jehˇ k'ai lawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ hawˉ sheˍ htaꞈ a ma te tcuh le. Yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ leh yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh pyawˬ chehˇ ve g'awˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw hawˉ sheˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca tcuh ve yoˬ. K'awꞈ g'aꞈ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tuˬ le. Hawˉ sheˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ leh, teˇ pawˆ g'awˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw hawˉ sheˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mehˉ k'ai chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh le, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. G'awˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ tcuh ve yoˬ le. Aˬ hk'e le maˇ g'a le. G'awˇ maˬ htaꞈ hawˉ sheˍ k'awꞈ ca mawˬ k'awꞈ hpfuhˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˇ maˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ a ma hpehꞈ ve le. Meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Meh maˍ laˉ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shu ve awˬ ceuˬ le, ပြည့်တန်ဆာ ကျွန် g'a k'oˆ tuˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'awˇ maˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, g'awˇ maˬ lehˬ shu yawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ taw tuˬ le, yawˇ ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ shu teˇ hkui teˇ hkui te piˇ ve, shu taˍ nehˬ piˇ ve, shu shawˍ baˬ piˇ ve, shu g'aˇ lehꞈ piˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'awˇ maˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hawˉ sheˍ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tuˬ G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve. Hk'e k'o hk'a leh le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve naˬ ve hk'aw ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi lawˬ teˇ lawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˉ sheˍ g'awˇ maˬ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi lawˬ teˇ lawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ lawˬ teˇ lawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hawˉ sheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 6 leh 7, Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ka naˉ uiˍ ve 6, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Awˇsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 leh ka naˉ uiˍ ve 10 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo aˉ chuˇ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha gu piˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi teˇ hpaˍ chaw hk'a discipline le, siˉ kanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ k'o hk'a leh deˇ maˍ ve, deˇ maˍ ve maˇ na laˇ k'o a ciˉ heh k'o hk'a dawˆ maˍ ve le. Haꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ luˬ maˇ sho k'ai tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw dawˆ maˍ ve deˇ maˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw hk'a leh yuˇ tiˇ taˍ hk'aˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi daꞈ la tuˬ awˬ pon, Baˍlaˆ g'uiˬsha ma shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw hk'a leh yawˇ hui ve ceˇ paˍ caˍ ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ daꞈ la ve, maˇ daꞈ la tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ teˇ hpaˍ gaˬ tcuh ve ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ le, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ te hpanˍ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Tiˇ taˍ hk'aˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ daꞈ la tcuh g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˍ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ geh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw hk'e te maˍ piˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ peu ve kaꞈ G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ shu ve, shu yawˇ htaꞈ bawˆ nehˆ piˇ ve, shu ve awˬ hawˉ lo sho k'ai ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hpehꞈ piˇ tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, G'uiˬsha yawˇ geh lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh maˇ te luˬ maˇ te sheˆ piˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ naꞈ htaˇ le, Hawˉsheˍ lehˬ Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ heuˆ daꞈ taˍ ve, suh k'aˍ naꞈ k'aꞈ teˇ geh heuˆ daꞈ tuˬ ve k'oˆ leh, ka tiꞈ te taˍ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve shaˍ choˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Gawˇmaˬ lehˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ mehˉ k'ai htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ ca leh, yawˇ geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hawˉsheˍ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ hk'awꞈ leh, yawˇ ve ka tiꞈ te taˍ ve lehꞈ maꞈ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ Gawˇmaˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ keu taˉ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ le. Hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw maˍ laˇ chehˇ ve lawˬ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ law teˇ law awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 awˬ leh meuˇ ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui venˇbaˆ lawˬ hkawˇ leh yawˇ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ law chehˇ taˍ ve k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A piˇ yuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo le awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˆ loˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh taˍ ve yoˬ le. Aˍsuˇriˆ chaw ceuˬ htawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve lehˬ, yawˇ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a law le. Laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve le. Iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ le, maꞈ hk'eu hk'a biˇ cawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a law. Aꞈ kehˉ leuˉ leh le, yawˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Baˍlaˆ g'uiˬsha ma chi te laˇ maˇ g'a law le. Baˍlaˆ g'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'a leh, laꞈ sheh te taˍ ve awˬ ceuˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a leh, yawˇ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a law k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ geh lo cawˬ ve yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kuiˬ daꞈ-aw laˇ le. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ kuiˬ daꞈ lawˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ kuiˬ daꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la htawˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ kuiˬ jaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ la ve, yawˇ ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ baˬ taˉ ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha ma htaꞈ baˬ taˉ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve nawˉ lehꞈ ve suhˆ cehˬ htaꞈ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui g'a taˉ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve nawˉ lehꞈ ve suhˆ cehˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, ponˬ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ baˆ awˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ le, Hawˉsheˍ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo veu daꞈ k'ai ve le. Gawˇmaˬ htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh haˉ chaw haˉ paˆ te taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Hawˉsheˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn chi ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te taˍ ve venˇbaˆ lehˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va htaˇ htaˇ e leh, yawˇ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui yonˍ ve dawˇ law ve g'aˇ va taˍ ve venˇbaˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, bon hoˉ bon liˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ lo luˬ k'ai sheˆ k'ai htaˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh haꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hawˉsheˍ liꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi Gawˇmaˬ hk'e le teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha geh, G'uiˬsha leh vuiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uiˇ hpaweh chehˇ laˇ le. G'uiˬsha leh vuiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui gaˬ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ leh a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le, a shu yawˇ ve awˬ pa geh, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha geh k'awꞈ laˇ chehˇ ve laˇ. Dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o hk'a leh le, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ miˬguiˬ taˇ pyawˬ le, G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leuˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˬ taˉ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'o leh nyi ma uiˍ nyi ma heh chehˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a taˍ k'o leh, nyi ma hk'aw dawˇ yaꞈ chehˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Hawˉ sheˍ liꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a hkanˍ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ law k'o hk'a leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la loˬ le. Yawˇ geh lo jiˇ loꞈ e loˬ. Yawˇ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ loˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu ve, daꞈ jaˇ ve shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ yaˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.